Ubu twazihagaritse, hanyuma bo nyene bazosubira tubwira ati: "Ubu twasubiye gutangura, twagize uku n'uku n'uku, ngo musubire murabe ko tutisubiyeko." Inzoga zo mu bwoko bw'imvinyu nka Sapporo Wine, Rafiki Wine, Ambiance Wine, Nevers Wine, Castor Wine, Susuruka Wine, Sorora Wine na Captain Wine ntabwo ari uburozi nk'uko benshi bagiye barabivuga, ahubwo zakuwe ku isoko vy'agateganyo bitewe n'uko zahingurwa hatisunzwe amategeko y'ubuziranenge yari mu masezerano yemerera ihingurwa n'idandazwa ry'izo nzoga ku butaka bw'u Burundi, nk'uko vyemezwa na Jeremy Ngenzahayo arongoye ikigo BBN kijejwe gusuzuma no kugenzura akanovera n'ubuziranenge mu Burundi. Sindabihagaritse kubera mvuze ngo birica. Nta kintu cica nabonyemo. Ndasubiyemo ico je nabahagarikiye, ndabaga nk'akarorero: umuntu asaba ati: "Nzokora umuvinyu ugeza kuri 16," ugaca usanga yakoze umuvinyu ugeza kuri 40, 30. Si umuvinyu noneho, je nawita uko nyene, inzoga igera kuri 40, 30, 40. Ugaca usanga abantu bariko barayinywa ngaho bibaza ngo ni wa muvinyu, ngo ntugira, ugasanga nta n'akazi bagikora, baryamye ngaho kubera akaborerwa. Ivyo ni ibintu nteza kurwanya ko sivyo vyageze uko. Kubera iki? Kubera yabeshe ngo akora umuvinyu utarenza 16%, akazaza gukora inzoga zikaze. Ni ivyo rero turiko turarwanya. Ikintu cyose ugomba gukora, namba ugomba gukora impuzu wambara, namba ugomba gukora isabuni, namba ugomba gukora iyo nzoga, namba ugomba iki, hariho amategeko y'ubuziranenge tuza gukurikiza. Nayo ku kijanye n'ishumbushwa ku benegihugu bahora biyungunganya mu rudandazwa rw'izi nzoga zahagaritswe, ubu batakigira ayo bacira nayo bamira kubera uruhombo, uyo aramutswa BBN yaragize ico ashikiriza. Ubwo ni uburenganzira bw'abanyagihugu ko nibo n'amahera yabo baba batanze, ariko ikibazo si ico muri BBN, kirafise aho cigirwa. Kandi n'ubu ibi ndiko ndababwira, hari ahandi bigira mwene ivyo bintu, hariho minisiteri zibijejwe. Ico kibazo rero si jewe ndacishura, mugabo ndazi ko abanyagihugu bafise aho bagitwara, barazi iyo bitura. Kiretse uvuze ko atahazi, bazomwereka ingene bigenza, ingene babigenza, ingene bibagenza. Mugabo nabo nibazi baramenya amategeko abagenga. Ivyo bishitse mu gihe hari amashirahamwe n'amahinguriro ahabwa impusha zo gukora, ariko hahera iminsi akugagwa vy'agateganyo canke burundu biturutse ku mvo zitandukanye. Aho hose abanyagihugu, na cane cane abarangura bakanadandaza ivyahingurwa n'ayo mashirahamwe vyahagaritswe, nibo baca bagwa mu mporero. Ubona ko benshi ariho baba bazeye uburaro n'uburamuko.